Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon changsata ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de na·simangna an·chingni A·chikrangni a·arangko Bangal rurirang akan bang·engaha, iani gimin kan·dike aganatna gita sikenga aro bisongni agangipa kattarangkoba na·simangna aganatgen. Bang·a A·chikrangan Bangal ku·sik ma·sijanaba donga. Uni gimin bisongni agangipa kattarangko, mingsongbatgipa kattarangko, main kattarangko na·simangna anga kan·dike aganatgen. Na·simang video-ko bon·e niangbo, unode ma·sina gita man·gen. Da·ororo an·chingni A·chik a·songo je a·sel obostarang ong·enga, iako pangchake bisongni meeting-rango, bisongba beben meeting ka·engaha, indimangba bisongde meeting ka·a ong·genchimoba bisongde indake social media-rango bisongni donnui plan dakgiparangko, donnui chanchigiparangko media-o parakja. Indiba an·chingde mai daka, meeting ong·oba je dakoba an·chingde meeting ong·miting somoi sabarangde live dakata media-rango, sabarangde indake video-rangko upload ka·a, indake mingna an·chingde bano mai ong·enga ong·jaenga, NGO-rang bano meeting ka·enga, A·chik dolrang bano bachi ang·a, mai dakgiparangko check ka·enga, an·chingde news-rango, media-rango an·chingde niksimsimaia. Indiba Bangal rurirangde iarangko dakrongjane. Bisongde bisongni donnui kam ka·gipa, donnui chanchigiparangkode media-o parakrongja. Indiba iako anga ge·sa video-niko man·aha. Saksa mandeni angna watatgipa video. Aro una griba iade gitchamsa, una griba bisongni ia gitcham video ong·genchimoba, iano bisongni agana aro da·o bisong jegita kamko ka·enga, ian apsan aria. Da·oba bisong meeting ka·enga, donnui doni, indimangba da·ode media-rango parakja bisongde, indimangba bisongni skango gitcham video-rango je kattarangko bisong aganachim, iani gita bisongni katta agangipa gita aro bisongni da·o kam ka·ani gita apsan ong·ani gimino anga skangni video clips-ko na·simangna mesokatgen aro da·oni je a·sel obosta ong·enga, iani giminba na·simangna apsan ong·ate, miliate kattarangko aganatna gita jotton ka·gen. Bang·bata A·chikrangan Bangal ku·sik ma·sijanaba donga. Uni gimin bisongni main main katta agangiparangko na·simangna anga Garo ku·sikchi aganatna gita ia video-ko ra·baaha. Indakemina ian bisong dake agananiko dakenga. Je ian skango Assam dongmiting somoio, Assamni ning·o dongmiting somoio, inode Garo Hills Autonomous District Council atchikuja. Iana skang skangan chinga Bangal rurirang, chinga ku·simangrang, ia Rajabala, Tikrikilla, Phulbari, ia area-rango chinga songdong a·chabaa, chinga iano atchibaa, chinga iano songdongbaa. Unode chingni songdongbamiting somoiode, chingni atchu ambirangni dongmiting somoiode, Garo Hills Autonomous District atchia dongkuja. Uni gimin chingko da·alo indake rikalnade ramram katta ong·ja, ineba agananiko dakenga. Ian bisong indake aganenba, Bangal ku·sikchi bisongde indake agana. Chingni atchu ambirang, jekon agangenchimode Bangalrang, chingni 14 gustirang iano songdong a·chae, chingni atchu ambirang siangjok, greng ja·tong galangjok, aro chingaba inon sianggen, chingaba inon greng ja·tong galgen, ine mingna agananiko dakenga. Ian 14 gusti ingipako an·ching Garo ku·sikchi agangenchimode, ambi atchu wa·kop changsinini atchu ambirang ianon siangjok, bon·angjok, greng ja·tong galangjok ine mingna ong·gen. Ian wa·kop changsinini atchu ambirang ianon siangjok, greng ja·tong galangjok, uni gimin chingaba ianon greng ja·tong galgen ine mingna bisong agananiko dakenga. Uni gimin an·ching Garorangko miksonge indake agananiko dakenga. Garorang maiba dake niamko ja·rikgija, dra·e chingko rikala ong·ode indite namjawa, ine mingnaba agananiko dakenga. Indakeba bisong aganenga. Uni gimin niamni gita gimik dakgipa kamrangnan niam donga. Uni gimin chingko indake rikalanide bisongni kragipa ong·ja aro Indiani ning·o on·gipa niamrang dongja. Maina chingade chingni atchu ambirang ianon atchibaa, Assam ong·na skangan iano chingade atchibaa. Chinga maming dakeba Bangladeshni refugee ong·ja. Maming dakeba chinga Bangladeshoni ong·ja. Chinga inon atchia. Chingni atchu ambirangba wa·kop changsinini atchu ambirangba ianon atchie greng ja·tong galangjok, siangjok, bon·angjok, uni gimin chingaba ianon greng ja·tong galgen, ianon sianggen, bon·anggen, ine mingna Bangalrang agananiko dakenga. Ian bisongni akangbaaanirang, Rajabala, Tikrikilla, Phulbari, iarango bisongni a·kingana iade. bisong dake akanganiko dakenga. Uni gimin da·alo jeo a·selo bostrang ong·enga, iade an·ching A·chikrangsa drae ikode dakdraengana. Bisong dakeba agananiko dakenga. A·chikrangsa iakode drae dakdraenga. Uni gimin iarangko, ia problemrangko namatna gita saksa jean ia, na·simang sakantian ma·siengenmo. Jahirul na mai dakgipa biming ma·sija namerike. An·chingni re·benggipa Garo Hills Autonomous District Council-o MDC chakatna sienggipa Jahirul Islam Sarkar ingipa. Ia mande agananiko dakenga indake. Ia problemrangko namatna gita indakgipa MDC-ko an·ching seokna gita nanggen ia Rajabala jolo, Phulbari jolo, jean an·chingna jatna ka·sagipa. Uni gimin na·simang angko watatbo, anga maiba kai MDC man·anga ong·ode NPP baksa iako atchongenba ia Phulbari, Tikrikilla, Rajabala iarangni neng·nikanirangko namatna gita jotton ka·gen. Uni gimin gisik gnanggipa jatna ka·sagipako na·simang MDC seokbo inenba re·benggipa MDC ia re·benggipa Garo Hills Autonomous District Council election-o MDC chakatna am·enggipa Jahirul Islam Sarkar ingipa indake agananiko dakenga. Iako na·simangna video clips-ko kan·dike mesokatgen. আর এই অঞ্চলে যে আবাদ কৃষি থাকার জন্য এই অঞ্চলের আমাদের ট্যাক্স দেওয়া হইতো আমাদের মানুষের, তখন সব পাট্টা ছিল বাংলা দিয়ে লেখা। আপনারা যারা পূর্বপুরুষ আছেন সবাই জানেন আমাদের পাট্টা বাংলা দিয়ে লেখা ছিল এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল তৈরি হওয়ার আগে। আর এটা হলো পাট্টা ল্যান্ড, আর হিলসে যেটা আকিং ল্যান্ড আছে সেটা হলো আমাদের জঙ্গল আছিল, ওখানে কোনো আবাদ হয় না, ওটা নন স্যাংশন ল্যান্ড হিসেবে ওটার মধ্যে কোনো আবাদ পায় নাই, কোনো ট্যাক্স পায় নাই। আর ওরা খুব কষ্ট করে আছিল। ভারতবর্ষ সরকার তথা ওই সময়ের আসাম গভর্নমেন্ট ভাবলো এই গারো হিলসের মানুষদেরকে ডেভেলপমেন্ট করানোর জন্য, বিশেষ করে গারো ভাইদের ডেভেলপমেন্ট করানোর জন্য ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল যদি আমরা তৈরি করে দেই, আর এই প্লেন অঞ্চলটা যদি ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের সাথে মার্জ করে দেই, তাহলে এই জায়গায় যেটা আবাদ হয়, এই জায়গায় যেটা ট্যাক্স পাওয়া যায়, সেই ট্যাক্স পাইয়া আমার গারো hills autonomous district council চলবে। তাহলে আমরা যে গারো hills autonomous district কাউন্সিলে যে ঢুকলাম, ওরা ভাবে আকিং ল্যান্ড। আরে আকিং ল্যান্ড না, আমার পূর্বপুরুষ এই জায়গার মাটি, আমরা এই অঞ্চলে আছি, এখনো আছি, তখনও আছিলাম, ওই মাটি নিয়ে আমরা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে ঢুকছি। তাহলে আমার দাবি আছে না নাই? এটা কি কোনো গারো ভাইদের জমি আছিল? কোনো গারো ভাইয়ের জমি আছিল না, এটা আমার বাপদাদার জমি আছিল। আমরা জমি নিয়ে ওদেরকে সহায় করার জন্য আসাম এবং সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট ওই টাইমের আমাদেরকে গারো hills autonomous district council Garo ভাইদের উন্নতি করানোর জন্য, আমাদেরকে সহায় করানোর জন্য ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল তৈরি করলো 1992 সনে। প্রথমে গারো hills autonomous district council চালানোর জন্য নন ট্রাইবাল মানুষ দুইজন নমিনেটিভ করা হয়। কিসের জন্য নমিনেটিভ করা হয়? কারণ নমিনেটিভ মেম্বার হয় শিক্ষিত মানুষ, ওরা চালাবে। ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল একটা হঠাৎ বানিয়ে দিলাম, ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে যদি শিক্ষিত মানুষ না থাকে, district council run করতে পারবে না, যার জন্য নন ট্রাইবাল মানুষকেই নমিনেট করা হয়। আর আজকে ভুল ধারণার মধ্যে আমাদের গারো ভাইরা, কিছু এনজিওরা, সবাই না, কিছু এনজিও বলতেছে ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে আমাদের কোনো অধিকার নেই। তো ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে আমাদের 52 সনে কথা হলো, গারো hills autonomous district কাউন্সিলের আমার যে অধিকার আছে, সেই অধিকার সম্বন্ধে কিছু জানানোর দরকার আছে। সেটা জানানোর জন্য দক্ষতাপূর্ণ মানুষের দরকার। আজকে গারো হিলসের মাত্র একটা দুইটা সিট আমাদের নন ট্রাইবাল মানুষ কন্টেস্ট করিয়া জেতার চান্স। তার ভিতরে আমাদের শ্যামনগর কনস্টিটুয়েন্সি সবচেয়ে মূল্যবান কনস্টিটুয়েন্সি। এই কনস্টিটুয়েন্সির মধ্যে যে ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে এমডিসি হবে, সেই এমডিসি কিন্তু আমাদের রিপ্রেজেন্ট করবে। আমাদের নন ট্রাইবাল কমিউনিটিকে রিপ্রেজেন্ট করানোর জন্য এই শ্যামনগর কনস্টিটুয়েন্সি। যার জন্য আমি অনুরোধ রাখছি ভাই, আমরা এমন এমডিসি বানাই যে গারো hills autonomous district কাউন্সিলের আইন সম্বন্ধে নলেজ থাকে এবং গারো ভাইদের সাথে যাতে আলোচনা করে তাদেরকে বুঝে যাতে আমাদের যে হক আছে সেই হকটাকে এস্টাবলিশ করে রাখে, যাতে ভবিষ্যৎ দিনে ওরা কোনোদিনও কইতে পারে না যে এখানে মুসলমান বা নন ট্রাইবাল মানুষের কোনো অধিকার নেই। এটাই হলো প্রথম কাজ। বিশেষ করে আজকে সভাপতি সাহেব বলছে ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে যেগুলা খাজনা, বিভিন্ন আকারের খাজনা দেওয়া হয়, খালি এই জায়গায় দেওয়া হয়, কিন্তু নেওয়া কম হয়। আজকে আমি একটা জিনিস কই, আমাদের মানুষ যদি ঠিক মতো না থাকে তাহলে কিন্তু আমাদের উপরে কিন্তু ট্যাক্সও বেশি বসাই দিবে, হ্যাঁ না নাই? যার জন্য উপযুক্ত মানুষের দরকার আছে। বিশেষ করে এমডিসি যদিও স্কিম নাই, কোনো কোনো সময় আবার স্কিম অন্য ধরনের আসিও যায়, কিন্তু স্কিম না থাকলেও ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের ছোট পদ হলেও কিন্তু ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল বিরাট ইম্পর্টেন্ট জায়গা হয়। ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের এমডিসি যদি মনে করে, এমডিসি যদি মনে করে একটা পাবলিক নেতা হিসেবে বিভিন্ন ধরনের পাবলিকের স্কিম আছে, বিভিন্ন ধরনের উপায় বের করা যায়। ডাইরেক্ট স্কিম না থাকলেও যদি ইচ্ছা থাকে অন্য অন্য সংগঠনের সাথে, অন্য অন্য এনজিওর সাথে, অন্য অন্য ইনস্টিটিউশনের সাথে, বিভিন্ন গভর্নমেন্টের সাথে আলোচনা করে কিন্তু বিভিন্ন ধরনের ডেভেলপমেন্ট নিয়ে আসা যায়। তো যাই হোক, কথা হচ্ছে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে এই মিটিংয়ে আছেন, আপনারা ভালো করে জানেন আমি বহুদিন থাকি চেষ্টা করতেছি। এখন টিকিট পাওয়ার সময় কোনো বাড়ি ঘর নাই, কোনো খাওয়ার কোনো অবস্থা নাই, একদম পিছপড়া জনজাতি হিসাবে ওরা এই গারো হিলসের মধ্যে আসলো। তখন আসলে এটা আসাম, আমরা মেঘালয় 1972 সনে পাইছি, আর 1992 সনে আমার ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল তৈরি হয়, তখন আসাম পিরিয়ড, জাস্ট খালি ভারতবর্ষ স্বাধীন হয়। তো ওই সময় গারো হিলসের অবস্থা অনেক খারাপ।